Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadirin hadirat, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimunri purata massempajang subuh berjamaah, nennia rimunri purata marengkalinga ada-ada pappengaja pole ri alena to malebbiki Pak Prof, engka sikki nawereng kesempatan untuk siparingerangi dalam majelis taklim yang kita adakan di masjid yang cukup indah, cukup megah, dan alhamdulillah kita semua menjadi jamaah tetapnya. Hadirin hadirat, bulan Ramadan sudah di ambang pintu. Penetapan bulan Ramadan yang akan datang, tentu kita akan menunggu keputusan dari pemerintah. Sesuatu yang menjadi perbedaan demi untuk tenangnya perasaan kita, de' tamappangiwang, manyameng popponedditta, kembalikan saja keputusannya dari pemerintah, makkada tegai natetapkan pemerintah, kutoni tu. Baik penetapan 1 Ramadan maupun penetapan 1 Syawal, supaya kita ini umat Islam bersatu. Kita tidak berpecah belah, karena mannessai tu makkeda, "Ai, sellengnge sisala-sala iye. Masa engka mappuasa Senin, engka mappuasa Selasa?" Ya, kecuali kalau hari Seninnya de'paga keputusan pemerintah, tapi kita mau puasa seperti yang disampaikan oleh Pak Prof, puasa sunat, boleh. Ya. Tapi kalau kita niatkan Ramadan sementara de'paga keputusan, engka mappuasa, engka de', iya, iyappitangngi iyaro percerai-beraian kita di dalam agama kita. Nah, sementara persatuan itu yang sangat kita impikan, mudah-mudahan asseddingetta ye membangun kekuatan, membangun kebersamaan, dan tentunya insya Allah membawa kepada keberkahan. Puasa tu waji'e tellung rupa. Engka tu puasa waji tellung rupa. Aga iyaro? Pertama, tentunya puasa Ramadan. Wajib. Nasaba iyaro mancajiwi rokonna sellengnge. Sering kita mendengarkan salah satu hadis Rasulullah, "Buniyal Islam ala khamsin." Dibangun Islam itu lima perkara. Iyanaro namancaji rokong ri lalenna agamata. Nakko seddi itetta pole di rokongnge, ya, engka rokonna jenne'e ditettang, de'na assa jenne'e. Engka rokonna sempajangnge itettang, de'na assa sempajatta. Engka rukonna puasae itettang, de'na essa puasata. Makkutoni iyaro nakko engka itettang rukonna sellengnge, de'na essa asellengetta. Pertama, syahadat. Ya, pintu pertama orang dikatakan Islam syahadatnya. Ya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Itu pintu pertama. Yang kedua, salat. Wa iqamis salah. Nakko engka tau naseng alena selleng, namo maraga maccana mabbicara, mo maraga tanrena egana gelarna, nika iya nakko de'na sempajang, natettang rukonna sellengnge, namo maraga makkeda sellengnga, sellengnga, tapi de'na sempajang, taparajanga dampeng. Alena riale tu makkeda selleng, tapi tania selleng sebenarna. Ya, saya sampaikan subuh yang lalu di Mangkaca, makkeda idi di Indonesia ye sellengnge luar biasa egana jumlahna. Nika yang mendirikan salat de'na siaga. Saya contohkan, ya, loppona ro masijitta, termasuk Masjid Besar Al Multazam. Loppopa masijitta. Tapi taitani, siaga, apakah sebanding dengan orang Islam yang ada di sekitar masjid dengan jumlah orang yang datang salat berjamaah? Mega tau mengakuiwi makkada, "Alhamdulillah, jamaah Al-Multazam luar biasa. Baik subuh, duhur, asar, maghrib, isya, luar biasa." Nika iya nakko dibandingkan mupi sibawa egana to selleng di sekitar Masjid Multazam, de'pa nasebanding. De'pa nasebanding. Iya. Saya sampaikan kemarin, iyaro di Masjid Agung beberapa hari yang lalu, engka to pole di luar negeri. Ya, to pole di luar negeri, orang Pakistan. Karena saya sempat tanya beliau, ya, to pole tegaki, makkeda poleka Pakistan. Tapi de'na bicara Ugi. Ya, ubittuangi mi. Poleka Pakistan. Iyaro naseng siloku pole Bangladesh. Iyaro naseng siloku pole India. Bah, egana to pole luar negeri. Makkadaka aga mattungka lokka mai. Makkada iyaro wattungka lokka mai, elo'ka lokka paggurui umma selleng di Indonesia massempajang. Kabbelamu tu. Magi namo bela makkua? Makkada ungkalinga karebai, makkada di Indonesia maega selleng, maega masiji'na, maloppo masiji'na, tapi kosongngi lokka massempajang berjamaah. Iyana naseng nakko engka lokka maddakwahi. Makanya setiap sore menjelang maghrib saya keluar di sekitar masjid ini mengajak umat Islam. De'ga nasedih perasaatta. Dia katakan seperti itu sama saya. De'ga nasedih perasaatta. Loppona masijikmu he. Ya, beribu-ribu sebenarnya ini orang yang bisa ditampung. Tapi coba yang datang salat duhur, karena duhur waktu itu saya ketemu. Coba yang datang salat duhur hanya dua baris. Na loppona masijikmu. Tanrai makkeda umma selleng ri Indonesia maega, tapi orang yang beriman kurang. Iya. De' tona diprotes orang sabab makkutengekki. Ya, memang banyak orang Islam. Ya, tapi orang beriman kurang. Nah, selleng, sempajangnge, rukonna sellengnge. Nakko engka tau mangaku-ngaku makkeda sellengngi na de'na sempajang, taparajangngi addampeng. Alena riale tu mangaku selleng, tapi sebenarnya riolona Puangnge tania selleng itu. Ya, mudah-mudahan idi e ku bocco-boccoe, nasaba maegani masiji. Ku bocco-boccoe engkani tellu masiji. Ya, SMA, SAS, sibawa engka tu tu radita cappa'na coppo'na. Iya, telluni masiji ye, cedde-cedde. Insya Allah, mudah-mudahan di sekitar ini kampung kita, de'na gaga selleng ko bocco-boccoi na de'na sempajang lima wettu. De'na gaga selleng na de'na sempajang. Ya, nasaba engkana masiji'ta. Idi'mi, tega-tega elo tattamai. Kemudian yang rukun berikutnya adalah passu sekke. Ya, passu sekke. Ko engka warang paratta, narapi sipassekkereng, nisab, satu haul, narapi wettunna, narapi ukuranna, wajib passu sekke. Pura de yang ngakui asellengenna, batal i keislamanna, nako engka warang paranna, saat haul, kemudian senisab, na de napassui sekke'na, massui pole ri rokonna sellengnge. Kemudian saum Ramadan. Puasa Ramadan yang akan datang ini wajib i. Nakko engka nasesselleng alena, ya, naluru, makkaluru i tangngassoe, ya, makkaluru mattole i tangngassoe, ya, bulan Ramadan, padahal tidak ada, ya, halangannya, orang menetap, ya, apa boleh buat? Nassuri tu sebenarnya asellengengnge. Ya, wajib. Kemudian yang kelima, rokonna sellengnge, ya, menunaikan ibadah haji, manistata'a ilaihi sabila, bagi orang yang mampu, baik mampu fisik, mampu warang parang, ya, mampu kesehatan. Nah, sekarang ini jamaah haji itu de nafada rioloe. Ya, tahun-tahun lalu itu, ya, melunasi baru tes kesehatan. Ya, tahun-tahun lalu mungkin pada kita naik waktu itu melunasi baru tes kesehatan. Sehingga apapun yang terjadi pada kesehatannya, namalasato, namagato, lunas ni tau, tidak ada yang bisa halangi. Padahal sebenarnya tidak mampu itu, tidak wajib menunaikan ibadah haji. Sekarang ini dibalik. Ya. Dilaksanakan ini manistata'a ilaihi sabila. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila. Ibuktikan iyewe, makkeda betul-betul haji itu mampu pertama dari kesehatannya. Mungkin uangnya sudah siap, materinya sudah siap, sudah mampu, sudah melunasi, sudah siap melunasi. Tapi de iyarengngi dolo kesempatan melunasi sebelum istita'ah kesehatannya. Maka dites i dolo kesehatanna. Nakko purani dites, makkedani dokter e mampu, barulah diberikan rekomendasi, silakan melunasi di bank. Ya, itu. Karena memang siapa yang sudah mampu, siapa yang sudah mampu, mampu menunaikan ibadah haji, sudah ada mi namanya, naluru makkeda, "Ai, de welo menre-menre Mekah." Aga itu menre Mekah, na magampang ladde itu songko-songko pute mi, maega moko supasa segeri. Ai, massui pole sellengnge itu. Magi nasaba rukun sellengnge. Rukunnya Islam menunaikan ibadah haji. Ya, jadi de nawedding yassakkari yatu tentang kewajiban ke tanah suci. Pura ya, pura massuki pole ri sellengnge nakko yassakkari tentang kewajiban menunaikan ibadah haji. Tapi itu tadi, manistata'a ilaihi sabila. Nah, jadi rewe'ni, puasa Ramadan wajib. Agapi puasa wajib? Puasa kaffarah. Aga yaraseng kaffarah? Paddenda. Contoh, bulan Ramadan yang akan datang ini. Engka botting paru. De maga botting paru kue. Taro botting, botting launna. Ajana botting paru yala contoh. Taroni botting laungnge. Bangsana di manengnge, botting laung manekki iya di. Iya. Mappuasa Ramadangngi. Naluru silaurengngi pasanganna di bulan Ramadan. Na iyaro silaurenna, de'na silaureng bawang. Pahanni? De'na matinro rakko. Nah, nalai tawana di tangngassoe. Bahaya iya. Nah, nigi-nigi to male tawana di tangngassoe di bulan Ramadan, nakenne kaffarah. Ya. Nakenne kaffarah. Aga kaffarana? Katellung rupa yarengngi pilihan. Ya. Nalamuaro deceng yarengngi pilihan. Tapi iyaro pilihanna mawatang-watang. Pilihan pertama, mappamaradekai budak. Iyaro wettunna Nabitta, kabupaten semperbudakan, tapi sedikit demi sedikit Islam berkembang, de'na gaga iyaro. Aga de semperbudakan, contoh perbudakan waktu Nabitta. Engka tau sogi. Ya, naita kasi engka tau koro, ya, de'gaga maka nalai, makkada, "Lokkano mai ri bolaku." Iyalani, ya, iyalani, iperbudakni. Tania pembantu. Ya, idi ko Indonesia pembantu, lain budak, lain pembantu. Ketika orang itu diambil sebagai budak, maka tidak ada bedanya dengan harta. Tidak ada bedanya dengan mobilnya, dengan motornya, dengan emasnya, dengan apanya. Iyaro ulawenna, ko elo nabalu, nabalui. Elo otona nabalu, nabalui. Elo nabbereang, nabbereangngi. Dan ini manusia yang diperbudak ini sama dengan posisinya seperti itu. Terserah dia mau apakan. Ya, elo ina pappada bainena, pappada bainena, elo ina balu, nabalui. Tidak ada harganya manusia pada saat itu, padahal manusia. Ya, tidak ada hak asasinya manusia yang melekat pada dirinya karena diambil budak. Ya, dipakariawai kasi ero rupa tau iyaro. Ya. Gangkanna iyaro nakko engka tau sigau'i bainena di siang hari, maka diarengngi, "Sappa ko budak mupamardekai." Ya, kan gau malebbi iyaro, "Sappa ko budak pamardekai." Gangkanna lokkani sappa. Ya, nruntu'ni. Sitawarini sibawa tuannya. Makkada, "Tuan, itu budakmu saya mau beli." Ya, saya mau beli. Tawar-menawar. Siaga hargana? Makkada, "1 M." "Oke, saya beli 1 M." Dibelilah itu orang, dimerdekakan, lepaslah dia. Ya, berhentilah dia jadi budak, merdekalah dia sebagai manusia. Ya, napigau'ni elo'e napigau'. Nasaba ri wettunna budak, de' nulle napigau' elo'e napigau'. Namo elo massempajang, nakko makkeda tuannya, "Eh, jangan ko sembahyang, pergi ko ke sana." Ya, toro kasi napigau', karena dia bersifatnya budak, barangngi. Malebbi untuk dimerdekakan. Iyanaro biasa sehingga diarengngi pilihan bagi orang yang sigau, cari ko, merdekakan budak, karena itu luar biasa. Surona Allah Ta'ala, nakko de' gaga budak, de' gaga tau maelo malippessangi budaknya, makkeda Nabitta, "Oh, appuasako, appuasako dua uleng siola-ola. 2 bulan berturut-turut." Siaga ero essona 2 bulan berturut-turut? 60 hari. Iya. Na iyaro puasa 2 bulan berturut-turut, de' nawedding engka kalla. Kalau hari ke-59, takko de' nappuasa di hari 59, maka kembali ke nol. Hai, mawatanna iya. Tapi apa boleh buat? Harus mipigau. Maka muttomo sigau di bulan Ramadan. Kafara namanya, wajib kau lakukan itu. Iya, de' nawedding tempedding, harus pigau iya tu. Nasaba, makanya sebenarnya ya, hukuman itu berekkuammengi aja nangka berulang. Iyaro sebenarnya itu hukumannya ya, yang diterapkan itu. Berekkuammengi aja gaga pigau, semakin besar itu hukumannya pelanggaran, semakin harapannya jangan ada yang mengulangi. Makkutu sebenarnya. Makanya dalam Islam dengan apa namanya, makkada kalau orang mencuri potong tangan, tapi de' to tu na sembarang, engka ukuran-ukuranna. Ya, engka ukuran-ukuranna. Seandainya hukum Islam yang kita terapkan, ada ukuran-ukuran baru potong tangan. Kenapa harus ada potong tangan? Supaya tidak ada yang mengulangi. Karena kalau semakin ringan hukuman pelanggaran itu, semakin orang mau mengulangi. Maka dia, "Kan magampang mua. Gampang mua. Nakko minnaui te sapi, gampang ma. 2 uleng leppe sikki." Gangkanna terulang-ulang terus itu. Terulang-ulang. Coba seandainya ada potong tangan. Ada potong tangan. Begitu orang mencuri sapi sekian, ya, sapi yang dicuri, sudah sekian sapi yang dicuri, dipotong tangannya, ya, pitangi, kutu di olona Masjid Multazam, ko pura Juma. Ipitangi makkeda, "Lihatlah orang yang mencuri sapi, dipotong tangannya." Iga kira-kira nelo minnau sapina? De'na gaga. Iya. De'na tu maelo, magi makkeda we, naritengani mattai. Iya. Coba, tapi karena ringan hukumannya, ya apa boleh buat? Tuli berulang-ulang iro pelanggaran. Sepertilah ini. Ya, kafaranya orang yang berbuat di siang hari. Puasa, ya, puasa 2 bulan berturut-turut. Ya. Jadi nakko mappuasaki matu bulan Ramadan, hati-hatiki, Bu, di. Ini maddeppe-deppe bapakna, padangi makkeda, "Hehehe. Engka tu ceramah biasa dingkalinga sebelum Ramadan, aja lalo." Ya, aja lalo. Ya, jangan menyerempet-nyerempet. Nasaba iya tu maloppo setangnge tu ku Ramalang. Maloppo setangnge. Iya. Iya. Ja memang na tasideppe-deppe, pisa-pisani yolo. Yakko bapakna, eloki matinro-tinro sokuni tu dolo saliwenna. Ya, unnipi, nasaba nakko unni, ya, uhiddat lakumul rafathu ila nisaikum. Yakko wenniki, ya hallala'ni untuk sigabung sibawa baineta. Artinya sigabung, weddinni iyatu mappakkutu nakko wenniki. Ya, jadi de engkana makkutana. Ustaz, nasaba weddinni ko wenniki, berarti wedding to maya ubukai. Pakkutana. Ya. Pappebalinna memang bisa. Tapi mulle muga. Ya. Ya, ini karena ini hukum penting. Ya. Nah, ko makkutanaki Ustaz, be liwe watanna, bagaimana ko de ulle kasi mappuasa? Ya. Tetap ada pilihan-pilihan. Di situlah keistimewaan hukum Islam. Ya, keistimewaan hukum Islam. Ko de ulle ro kasi, ya. Engka yang ketiga, ko de taulle pale iyaro yang ketiga. Ya, aga iyaro yang ketiga, mappanreki 60 miskin. Sappani 60 miskin, nakko bulan Ramadangi, pabukani iyaro 60-na. Sappai, pakeliling kampongnge. Ya. Nulle mawata-wata to iyae pigau iyae. Karena memang namanya larangan yang sudah dilanggar, hukum yang sudah dilanggar. Ya. De'na malomo yatu hukumanna nakko engka pura ipigau. De'na malomo, apalagi hukumna Puang Allah Ta'ala. Iya. Ini. Jadi, puasa kafara jenis kedua daripada puasa wajib. Agapi yang ketiga, puasa wajib. Puasa nazar. Aga senazar? Tinja. Contoh, nakko lulusu mui anakku mancaji polisi, begitu ada pengumuman, insya Allah mappuasa Sennengnga. Mappuasaka ko essona Senneng. Maka begitu ada pengumuman lulus anaknya polisi sesuai dengan tinja'na, ya, maka pada waktu hari Senin wajibni mappuasa. Nasaba iyaro napuada ri olona Puang Allah Ta'ala. Ya. Nasaba naitaki tu Puang Allah Ta'ala, begitu kita ungkapkan itu nazar, ya, naita Puang Allah Ta'ala, naengkalinga malaika'na, berarti begitu tercapai apa yang diungkapkan itu sebagai doa, sebagai tinja, ya, karena tinja itu seakan-akan jadi doa, harapan, harapan yang keinginan kita supaya tercapai. Maka begitu tercapai, wajib puasa. Ya. Perlu ripahang, makkeda iyaro tinja'e, de' nawedding riattinjakeng nakko anu wajib. Sunna emi. Sunna emi. Ya, puasa Senin boleh ditinjakkan, sebab puasa hari Senin sunat. Hari Kamis sunat. Ya. De'na wedding yattinjakang anu waji'e. Makkeda nakko lusu mui anakku menjadi pegawai, ai mappuasa ramalappa. Oh, tidak bisa. Lulus tidak lulus, wajib puasa, saba ramalangi. Nakko lulusu mui anakku pegawai tahun ini, insya Allah massempajang, Pak, massempajang lima wettu, Pak. Oh, tidak boleh. Namu de' nalulus anakmu, sempajang lima wettu wajib. De' to nawedding diattinjareng anu madosai. Tidak bisa ditinjakkan anu pelanggarangnge. Contoh, nakko lulusu mui iyaro calekku, saya telanjang bulat. Oh, tidak boleh. Engka tu biasa tu sere'na tau. Iya, mappakasiri'na di kusegeri, nala deceng. De' topa na terlalu viral iyaro wettu Facebook e. De' topa, hanya foto-foto biasa yang bisa kita lihat, tapi engkana wettu ero, engkana. Ya, siparingerraniki iya we. Aja tatupparangi ja'ta, kekurangatta di orang lain kepada dunia. Aga iyaro biasa tinja'na nasaba sempa uamparang di orang-orang yang ada di sekitar kita, makkadaka, "Mage nangka mappakkuro, mage de'ga mamparangi." Na iyaro siri'ta idi, khususna idi urane. Siri'ta iyatu. Makkeda, "Masussa, Ustaz." Ka aga sussana? Kitinja'na naseng. Ka aga mutto tinja'na? Nasaba iyaro wettue naseng menangi naseng bupatinna. Saya ndak tahu siapa waktu itu. Makkeda, "Nakko pura mattinja, Ustaz," naseng koro di warungnge. "Nakko mennang mui iyaro calokku, insya Allah mallojo-lojo, Pak, pole pasa'e lettu ku warungnge." Gangkanna mennang tengengngi, mallosu-losu tengenni, de'na wedding iyaro. Tidak boleh orang mattinja mappakkoro. Magi adosangeng. Ya, de'na wedding. Tidak boleh orang bernazar kepada hal yang dosa. Ya, yang bisa kita bernazar adalah hal yang sunat. Jadi yang dosae, pelanggarangnge, sibawa waji'e, de'na weddikki bernazar. Yang bisa bernazar adalah, yang dinazarkan adalah yang sunat. Ya, yang sunat. Pada-padanna puasa, ya, massidekkae, umpamanya, makko lulusuki matu pegawai, atau apapun cita-cita kita. Karena itu nazar, biasanya nazar adalah mempercepat harapan kita diterima oleh Allah. Ya, de' mana maga idi bernazar-nazar, ya, biasanya memang cepat jadi. Ya, engka umpamanya pangempatta elo dipanen. Taperkirakangi makkada, ya, ada 3.000-an yang kita sudah lepas. Bale bolu. De'na maga, makkada nakko menre tengengngi matu 3.000 sesuai sibawa ulippessangnge, ya, baleku wassidekkangngi. Ya, sekian umpamanya. Tidak masalah. Begitu betul-betul menre iyaro baleta sekian, tapi gauni iyatu tinja'ta iyatu, wajibni pigau iyatu. Ya. Contona, makkeda ko walamu iyaro baleku iyaro 3.000 e, eloka massidekkangngi 10 kajunna ke Ustaz Samu'i. Contoh ya, begitu kita ambil 3.000, wajibni tassidekka lo Ustaz Samu'i itu. Nasaba ni tinja, nasaba natarima tengengi Puang Allah Ta'ala. Ya, contoh mi ero, contoh. Ya. Ya, nazar, ya, mempercepat harapan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang yang terkadang melaksanakan seperti itu. Ya. Jadi bulan Ramadan yang akan datang ini adalah, ya, bulan suci yang insya Allah menjadi kewajibatta maneng untuk mappuasa. Siparingeraniki. Aja'na na engka ri lalenna kampotta, ya, tetanggata, bali bolata, naluru tama ramalang, nappita-pitangngi alena kutunra de' nappuasa. Nakko memang engka halangetta de' tappuasa, jangan perlihatkan kepada orang lain. Idi'na misseng makkeda de' tappuasa, pada toha ida'na misseng nakko idi' mappuasaki. Perempuan umpamanya, perempuan, nasaba engka halanganna makkunraie, de' napada idi' uranewe, de' gaga urane halangang. Ya. Makkonre engka kasi tamuta diundangnya. Ya, engkana idi namoni halangangi idi makkonre, aja to tapi tangi konre manre kencangi saliwengi, lokka manre di warungnge. Ya. Aja to tala mattama, menre di Juppandang membalanca, masuk di warung Kentucky. Apa itu Kentucky? Kentara kakina. Ajena mi paita. Tapi tangi tama di warungnge. Iya, nasaba makkeda iya ka de to mau puasa. Nasaba halangaka. Namoni halangan, jangan juga perlihatkan kepada orang. Hormati bulan ini, adalah bulan Ramadan. Hormati orang sekitar kita yang puasa. Aja tapi tangi. Ya. Nakko wedding iyaro denre makkeda, idi mi missengi de tappuasa. Kalau ki manre tama ki ri bolata. Ya. Tutui kamarata, baru kita makan. Jangan perlihatkan kepada anak-anak. Ya, jangan. Ya, kada iyaro anak-anakta kasi, de tu nissengi makkeda, oh, halangangi makku, de nissengi. Ya, dia tahu, ih, Ramadan, magi nanre makku. Iya. Ya, jadi seperti itu. Saya kira demikian yang sempat sampaikan. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pengajian kita pada subuh hari ini tentang hal-hal yang wajib puasa. Ada tiga, puasa Ramadan, puasa kafarah, dan puasa nazar. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mari kita salat sunat.